Berbagai penyakit akan menghantui bila kita kada bisa menjaga pola makan wan gaya hidup. Karena dari 10 penyakit tertinggi di Banjarmasin, penyakit hipertensi berada di urutan pertama. Bahkan dalam 3 tahun berturut-turut penyakit hipertensi ini tertinggi di Banjarmasin. Sedangkan urutan kedua diabetes mellitus, ketiga penyakit ispa, sehingga ini harus menjadi kewaspadaan warga. Berbagai penyakit akan menghantui bila kita kada bisa menjaga pola makan wan gaya hidup. Karena dari 10 penyakit tertinggi di Banjarmasin, penyakit hipertensi berada di urutan pertama. Bahkan dalam 3 tahun berturut-turut, penyakit hipertensi ini tertinggi di Banjarmasin. Sedangkan di urutan kedua, diabetes mellitus, ketiga penyakit ispa. Penyakit-penyakit ini sudah mulai bergeser antara penyakit infeksi dengan penyakit lifestyle atau gaya hidup, sehingga harus menjadi kewaspadaan warga. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin Dr. Mahli Riyadi, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa 11 Januari 2022. Menurut Mahli Riyadi, penyakit hipertensi sangat memberikan ancaman terhadap ketahanan suatu negara atau daerah, dikarenakan jika dalam sebuah keluarga ada nang terkena penyakit hipertensi wan mengalami stroke, maka keluarga tersebut secara ekonomi akan mengalami kelumpuhan. Karena ini penyakit yang memberikan ancaman terhadap ketahanan suatu negara, ketahanan suatu daerah. Kenapa? Ya, karena apabila kepala keluarganya yang menderita hipertensi dan mengalami stroke, sementara istrinya tidak bekerja, anaknya ada empat orang, maka satu keluarga itu akan mengalami kelumpuhan. Karena kepala keluarganya mengalami stroke. Orang hipertensi itu kan berakibat pada stroke. Nah, dan penyakit hipertensi sekali ada penyakit terbanyak di Banjarmasin. Otomatis menjadi ancaman serius kan? Kalau suatu saat nanti orang yang kena hipertensi itu stroke semua, ya hancurlah, lumpuhlah ekonomi dan ketahanan keluarga. Ketahanan keluarga itu yang akan lumpuh. Mahli Riyadi meminta warga untuk merubah gaya hidup dengan lebih memilih makanan yang terjamin kesehatannya wan selalu mengontrol kesehatan di tempat pelayanan kesehatan.